Rahel unboxing. Apa nama mainannya? Nama mainannya ini nih. Dresser Fashion. Aduh. Dresser Fashion playset di sini. Buka dulu ya. Mundur Adek. Duduk dulu, sit down. Hore. Ada apa aja itu? Oh, ada cermin. Oke, ini apa sih? Ya nanti jadinya gini. Nanti jadinya gini. Sama ayah ya. Sisir anaknya. Wow, jadinya ini kan jadinya kayak gini nih. Nah, playset Dresser Fashion untuk video apa? Plus ini deh. Ya, hore. Tuh buat ngaca. Taruh dulu di sini ininya. Nih gini. Ini taruh sini, lihat bunda. Ini taruh sini. Rahel nanti rapikannya kayak gini ya. Ini sisir ya, good job. Ini taruhnya gini deh. Ya gitu ya. Gini, satu lagi mana? Ya, gini. Terus cincinnya mana? Cincin 2. Gini kebalik. Waduh. Dah, ada sekarang ngaca deh. Ya nih ya mainannya ya, lucu ya. Kalau udah mainnya disusun, masukin lagi. Bedak Rahel belum perawatan itu. Pakai lipstick. Adek sisir dulu. Keringin rambutnya, habis mandi keringin rambut. Dek, keringin rambut. Nih. Keringin rambut. Ini handuk pun. Tuh, di kamar mandi. Ada pun handuk pun. Ada di kamar mandi. Kok kayak nggak ada tempat handuk sih? Bukan tempat handuk. Ya carilah di situ. Udah setertib itu masih ada nyari. Serah lu mau ngambil yang mana. Pakai baju yang dipakai juga bisa dilap. Ini sisirnya nih, sisir dulu. Nih sisir. Lipstick. Pakai lipstick. Ya di situ. Cincin. Ngaca sini. Kemarin nyambut antara Esri sama Grandpa, dia coba tanya emang harusnya ada. Karena dicabut kan kemarin. Ini lagi lipstick yang ini dek. Ini lipstick ini. Ya, ini parfum kali dek. Rahel. Keringin rambutnya. Pakai alisnya dulu, ini pakai eyeshadow nih, Rahel nih eyeshadow nih, taruh di mata gini. Ini dicolek dulu, terus ditaruh di mata gini.
rambutnya pakai lipstiknya nih, pakai cincin nih. Nah, buat bunda nih cincinnya deh. Itu wajahnya. Kalau Raya nggak ada. Buat bunda aja nih cincinnya cantik ya. Ini tempat baju. Baju dari Bekasi tadi mana? Tempat baju dari Bekasi tadi nggak ada. Bunda bunda. Tanya tadi. Rahel, lihat cincin bunda. Rahel, look at me. Itu tuh yang paket Shopee di atas meja tuh ya, coba lihat ya. Udah simpen lagi kalau udah main ya. Simpen. Itu di atas meja ya. Jagain. Ya, main apa itu? Nggak bisa tutup ya? Bisa saya? Namanya siapa? Namanya siapa? Rahel, what is your name? Itu paket Shopee.